Дзӕуджыхъӕуы сбӕрӕг кодтой мидхъуыддӕгты министрады кусджыты профессионалон бӕрӕгбон. Уый фӕдыл нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав раарфӕ кодта ведомствойы ӕппӕт хайадтӕн дӕр. Уымӕй уӕлдай ацы цытджын мадзал бабӕрӕг кодтой министрады аппараты кусджытӕ. Кадджын мадзалы раныхас кодта ӕмӕ полицӕйы кусджытӕн сӕ бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков. Уый фӕстӕ министрады кусджыты иу къордӕн лӕвӕрд ӕрцыд хорзӕхтӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрадыл абон ӕххӕст кӕны 100 азы. Эффективное решение задач по обеспечению законности и правопорядка, особенно в условиях современных вызовов и угроз, требует от нас постоянного повышения уровня профессиональной подготовки. При этом основой успешной работы остаются выдержка и самообладание, ответственность и готовность в любую минуту прийти на помощь.